Ahellil 29, psaume 29, Ahellil n Dawed. Ay arraw n Yillu, rret i Umeɣlal, rret i Umeɣlal lɛaḍima akked tezmert. Rret i Umeɣlal lɛezz akked ccan, yuklal yisem-is, seǧǧdet zdat n Umeɣlal deg ufrag-is iqedsen. Ṣṣut n Umeɣlal indeh-d deg waman, Illu n lɛaḍima ireɛd-d. Ameɣlal ireɛd-d nnig leḥmali n waman. Ṣṣut n Umeɣlal yeǧhed, ṣṣut n Umeɣlal meqqer d leɛǧeb. Ṣṣut n Umeɣlal ittruẓu ttjur inijjel, Ameɣlal ittruẓu ttjur inijjel n Lubnan. Isserqas Lubnan am tgenduzt, isserqas Siryun am uɛejmi n lexla. Ṣṣut n Umeɣlal ittṣeggir-d iḥeǧǧuǧa n tmes, ṣṣut n Umeɣlal issenhaz aneẓruf, Ameɣlal issenhaz aneẓruf n Kadic. Ṣṣut n Umeɣlal issergagay tisufa, ittɛerri tiẓegwa di lberǧ-is. Kullec ittɛeggiḍ lɛaḍima. Ameɣlal yeqqim ɣef ukersi-s n leḥkem, di lweqt-nni n uḥemmal ameqqran, Ameɣlal yeqqim ɣef ukersi-s n leḥkem, d agellid i dayem. Ameɣlal yefka-d tazmert i ugdud-is, Ameɣlal iburek agdud-is, ifka-yas liser. Ameɣlal yefka tazmert i ugdud-is, Ameɣlal iburek agdud-is, ifka-yas liser.